Nina tumpir theke bangke malam so pancot pu ason si tadak si ahok tema malam so wet wang chot amasi arnam tum chipon tudet aning aduk apia potuman pichot la so ke so pusita menilitum arnam long pensi ke hangapot aja sita arnam akeng ripon senang pulo au subang hadak kelipen arnam hemolong masi alang mekchi chijuila mate cewoi juila namalong pen hang set le malam suet ko piposi pon pidet ma labang nilitum udamingtung ning mate ning je damingtung jinsu se taun e so pan mate ning duk taun e ning klo it anpin lapuan arji ya bolon pen malam so pan si pir thenang toicho ning duk pik mate ning jang je pik. Welcome back my YouTube channel. Pini nili arnam pan ithi chupu damingtung lapen nili kasorsa pu alam kali sitame nili ithi chupu damingtung asi nili ji video chengche prang nang tung si nili channel subscribe lang pute subscribe damikta asi penaan ning duglo nili tum labang so cheboy pen nili tum penaan ning klo it an pinan lasi nili ithi arnam pan chupu gangtung polam the bangke la poela nili saidu tum cepa chorlo pupen alang tum ningkani si bagdu osumar chupati hino dak amasi osumar kawipu alang tum mena aron chelang kadugo vipen alang tum ihin arnamar ni long pen chelang sangli long pen keklang alang tum sumimi lapen bor hui hang ning pu alang tum ko anoni Halloween appear thepen adi malong pen alang tum chorkli je pheju lapen pen an tangka warlo tangka ke lak le war pusitame thangalam sitame labang su arnam pipen malom swet pon pipe dat nangji ate pachewa pipe dat nangji polo asi pi pa me nangji polo tasi chetana mona alang tum sumimiar cleaning pupen arklilo lapen borbang pilo uso bor pilo arnam mondira long pen pilo amasi alang tum chupathelo sopin sosi arnam ta pilo lasi labang so long pen alang tum reng dog reng ni pen bang so pirthe long chubo chelo lapen asu abang pusdame penaan lasi alang tum hemisi positame alang tum ko anoni reng dog reng ni pen chuboche ko piposi arnam positame malom sobet pon pidelma labang nili ithe pudamingtung asi non apia potum positame do thekhe pen ko sonsi bangso pirthe long chuboche poma posi alang tum kaita ningri asi nili tum ansitame ning duglo asi nili rada thengno nang tum matheng no sitame labang so video selam nang koglo nili kedam tang video long pustame upload lo matidi lasining duk pik don marli pijite pipa menenji polo malam suet pichot ningkan sira e bengwalang osu alam ta kacharli lo lapen akeng da kedam intang lo lasi also pan kisule kelang longle pule ku pulong li malom sowet si so boy pen pon pidela arui bate acheklo pule kisu pulong tagali labang kinili tum siadai si langdun un ederla posinili tum chipupo poi pis tame non bangke ni thom pen so boy si men kisu serious lo also bang apranam jilo asi don marli nilitum pen aning duglo so chewai joy pen mekri megna apia pos me choche junjelo asi labang so joy ni ko anoni mondir pen pupo lason son arni weekly long pen 3 days mani ning Monday Tuesday lapen Thursday ke kichogi jun se donang ji puta alang tum se don lo choche junje na so joy ni lo
lapen manpeng tangka poisa pia manpeng ma alang tum mondir ki pining pustame alang tum pilap alang tum chongda chot pen chumo we chumo do pustame alang tum arna makeng di ke kaita la so hotman alang tum kaita pipa jerdam verlo mondir lo lasi la so ke so pustame nilitum arnam long pen ke hangpot aja sita arna makeng ripon senang pulo au subang hadak kilipen arna ma hemolong masi alang mekci cijula mate cewai jula lasi apia potom pustame ko anoni kalana mate kapathe kapading tangka poisa penceng lo tangka poisa thangalamawi pinido penapawi sitame usubang pon pi beda nang je pola mate pacewai pi beda nang je polon lasi nili arnam phan ithi chupung tung nili kasor sadam polam kali lasi nili nang tum rada thengno si nili labang so alam bang reng etik hut apoto pustame lai helo lasi lai che theklong pen pute mekri megna mate ningduk ninglu itan pin titi lasi nang tum sitame lai video apoto bang ke nang tum ta thekpono mate kedam tang video long sitame nili paklang pono silangita ili uso chopat hepen vek pen le apran ke dam putagali nilitum arna malong hangset man peng pen cheng lo pir the nilitum labang so phan ajoine man peng pustame nilitum chumowe chumai do sitame labang so ajoine si man peng pustame nilitum pidamate la son arni mani ning pusitame nilitum nilisaido tum mani ko ano nila so tu pen alang tum reng dog reng ni pen bang so pir thelong chubu chelo son selo also pustame apia po toman chemada pik la pen apo pipe tum pustame kaching hon thektik athe sopin sosi akleng da pilo arnam long pen bor hang ben si sopin sosi alang tum phan pi pajir lo nasi malam sobe da phanchot pulote alang tum pipete det nang je polo asi penan aninga duk dulu apia potom postame mate nilitum don rabatom postame sang tek the du tek the thak tek the lasi labang so chewaju postame chomrong mele padudun pame nang don marli nang litum ahir jumi pidun pen mo amen ka chewang postame klar bor lapen malom so phanchot le pirthe kapawang nang ji kali pirthe pawang pame sari sarpu dolong nang ji arna maphan manpeng pining ji puta labang so joine alang tum chongda chotulo ri tarlip ri arlan bensi alang tum bang so joine alang tum phan manpeng sitame kaita chethonam ver e bhong chot kali kirton bi jaji pustame aphong alang tum manpeng pitame kaita arna makeng di palever lapo an kachepa dog labang so joine asi ko pipo si arnam pustame malom suweda phanchole pichot ma labang nili klar dak pen rada thengno nili jaing tum ne alang tum reng dog reng ni pen chu boche non to ko son pen si bang so perthe boche son se puma pusi kaita aning che poi arnam ki pipus tame pipa me sonte choro parji nili arnam phan ka sorsa polamli wepes tame nili ethe ningjeng tum nasi radatum nanglatum thekponong lo reng etik hor video postame apma photo postame lahelo kedam tang video long testame thekponong lo lasi nili aku puthot video selam thu ning duk pik ning klo idan pin lasi nili labang so video selam thu dela ko ansi ning duk delang ma ko ansi ning duk na lang ma donato arnam ki pi puta sopin so si pi pipa mesonte ning sampikji arnam phan pustame nilitum reng etik hudman peng ki pia son thak si nilitum nili saidu tum pustame kaita pipa jirwer lapen Monday Tuesday lapen Thursday weekly long kaita 3 days ke
mani ning putame alang tum la so joine alang tum chuchi junji la puson si kaita do thaglo la bang so pir thelo asining duk pik don marli ano suarji ke me pi malam so weda phanchot pichot asinang le situm sita me thek ponung no lang ponitha asi nili a video padingu elo asi nili channel long si subscribe kelang pote subscribe tha none prang sita me nili video kelang long verje phan asi pini video bang kelang si kang tono do mi thak me kardom marli de ha